Tere päevast kõigile, kes te olete kogunenud. Ma... Ja, mind juba tutvustati, ma ei hakka seda uuesti tegema. Ja asun siis oma ettekande juurde. Me ei näe põhjust enese õigustamiseks, kuid peame vajalikuks anda selgitust mõningates üldistes jutupunktides, mis on ühiskonnas üleval. Eelkõige tahaksime selgitada meie kiriku staatust Eestis ja suhet Moskva patriarhaadiga. Nii siis meie kirik. Me oleme Moskva patriarhaadi Eesti õigeusu kirik. Eesti keele grammatika sunnib meid sõnu selliselt seadma, et kõigepealt kuuleme näeme Moskva patriarhaati ja siis Eesti õigeusu kirikut. Tegelik pilt on ikkagi selline, et meie kirik on ajalooliselt siin Eestis tegutsev õigeusu kirik, mis on nii ajalooliselt kui kanooniliselt seotud Moskva patriarhaadiga. Kirikusse kuuluvad Eestis elavad inimesed. Nende seas on erineva kodakondsusega inimesi, Eesti, Vene, Ukraina, Valgevene, ilma kodakondsuseta ja nii edasi, kellel kõigil on meie põhiseadusest lähtuvalt õigus, usu, südametunnistuse ja mõttevabadusele. Kuna tegemist on õigeusu kirikuga ja nimes on mainitud Moskva patriarhaati, siis puutume kokku paljude vääriti mõistmistega. Väga tihti kantakse kõik Moskvas toimuv automaatselt üle ka meie oludesse. Öeldakse, et me oleme patriarhi ja Vene õigeusu kiriku otse alluvuses. Praegu väga teravalt, aga ka varem on meid üritatud teha otseselt vastutavateks näiteks patriarhi sõnade eest. See ei ole nii. Ma ütlen isegi rohkem. Ka Venemaal asuva piiskopkonna piiskop ei ole patriarhi otse alluvuses ega vastuta selle eest, mida ütleb patriarh. Patriarhi otse alluvuses on Moskva linn ja selle kirikud kogudused. Ja kui tuua mingi analoog, siis võiks olla kõigele mõistetav, siis Eesti on Euroopa Liidu osa. Meil on konkreetsed sidemed Euroopa Liidu struktuuridega, aga keegi meie valitsusest ega riigi juhtkonnast ei ole vastutav selle eest, mida räägib näiteks Eurokomisjoni esimees. Samuti riiklikul tasandil. Ühegi ministri väljaütlemise eest ei vastuta kohe kõik ministeriumi töötajad, isegi mitte tema vahetu alluv. Nii ka meie kirik. Meie kirik ei saa ja ei vastuta patriarhi sõnade eest. Kanoonilised ja administratiivsed sidemed. Mida võiks siis öelda sellest administratiivsest alluvusest? Kui keegi arvab, et Moskvast antakse otsene käsku, kaas ja nii edasi, sellisel kujul alluvust ei ole. On kanooniline side. Eesti kirikule on veel 1920. aastal antud Vene õigeusu kiriku patriarh Tihoni poolt Toomose järgi iseseisvus. Ja see iseseisvus hõlmas kõiki selle kiriku tegevuse suundi. Kiriklik, administratiivne, majanduslik, hariduslik ja kiriklik ühiskondlikes suhetes. See tähendab, et meie kirik toimetab siin kohalikes tingimustes vastavalt kohalikele oludele. Edasi me räägime kanoonilistest sidemetest ja nende hoidmisest erineva taseme struktuuride vahel. Patriarhid vahetuvad, kuid kanoonilised sidemed jäävad. Inimesed kirikus võivad eksida, aga iga inimliku eksituse peale pole võimalik ja mõeldav kirikut vahetada. Miks me ei saa lõhkuda kanoonilisi sidemeid? Me ei saa ühepoolselt lõhkuda selliseid sidemeid, sest me oleme autonoomses staatuses, see pole meie võimuses ja see oleks meie südametunnistusega sügavas vastuolus. Seda esiteks. Teiseks, Vene õigeusu kirik pole võtnud vastu kiriklikul tasemel midagi sellist, mis sunniks meid sellest kirikust lahkuma. 2000. aasta kirikukogul võeti vastu üldkiriklik dokument sotsiaalsete kontseptsioonide alused, ja seda võib vaadata kui kiriku õpetuslikku dokumenti. Ja selles dokumentis on käsitletud väga erinevaid teemasid, seal hulgas ka sõjateemasid ja tänasel päeval, mis väga
jõuliselt tuli praegu sisse rahvusliku kogu vastu võetud dokument. No me peame tunnistama, et sellel rahvuslikul kogul vastu võetud dokument on paljuski vastuolus kirikliku, ametliku kirikliku dokumendiga. Ja seda enam rõhutan, et mingisuguse ühiskondlik poliitilise kogu poolt vastu võetud dokument ei saa olla põhjuseks kiriklike sidemete lõhkumisel. Patriarh ja kirik. Meil on kanooniline side või seos kogu kirikuga ja patriarhiga kui selle kiriku eesseisega. Kanoonilised seosed tähendavad ka vastastiku teineteise eest palvetamist. Kui me räägime palvest patriarhi või iga kirik, igal territooriumil palvetab ka alati oma võimude eest, oma inimeste eest, kes elavad sellel territooriumil ja nii ka meie kirik. Me palvetame oma riigi, rahva, kaitseväe eest ja me kõik mõistame seda palvet, kui meie poolt Jumalale esitatud soovi, et Issand suunaks nii kiriklikke kui ilmalike valitsejaid tõe tundmisele ja selle järgi käitumisele. Ja palve ei ole mõistetav kui heaks kiit kõigele sellele, mida teevad siis kas kiriklikud või ilmalikud valitsused. On üleval või on mainitud ka sellist teemat, nagu Moskva patriarhaadi või Eesti õigeusu kiriku liitmine Eesti apostliku õigeusu kirikuga. On õige mitmeid põhjuseid, mis täna teevad selle ühinemise väheusutavaks. Ajalooliselt on need kirikud küll mõlemad välja kasvanud Vene õigeusu kirikust ja sellest patriarh Tihoni Toomosest, mida ma juba mainisin, 1920 antud Toomosest, aga hilisem aeg on teinud palju korrektiive. 1993. aastal tekkis lõhe õigeusu kirikus ja selle lahendamiseks otsiti erinevaid võimalusi. Kokkulepe saadi lõpuks 1996. aastal Zürichi kohtumisel, kus osalesid nii Moskva patriarhaadi kui Konstantinoopoli patriarhaadi esindajad. Ja selle kokkuleppe märksõnadeks olid rahu ja võrdsed õigused. Võrdsed õigused nii kiriklikus kui juriidilises mõttes. Kogudustele anti vabadus ja õigus teha oma valik ja edasi pidid mõlemad struktuurid tegema koostööd, et kogudused need õigused ka kätte saaksid. Seal hulgas ka ajaloolise järjepidevuse tunnistamise mõlemal juhul koos siit tulenevate õigustega. Midagi sellist kahjuks siiski ei realiseerunud. Ja see usaldamatus püsib ka praegu ning me võime ka natukene aega tagasi vaadata, kui meie kirik jäi ilma juriidilise isiku staatusest, siis inimesed püsisid kirikus kõige selle pea 10 aasta jooksul ka selle ajal ja ei lahkunud oma kirikust. Ja kui praegu hakata seda positsiooni kuidagi jõupositsioonilt lahendama, siis näeme siin väga tõsist riivet usu, südametunnistuse ja veendumuste vabadusele. Ja see tähendab väga suure osa inimeste põhiseaduslike õiguste rikkumist, millele me kõigi võimalike seaduslike vahenditega oleme sunnitud vastu astuma. Ja lõpuks süüdistused julgeoleku riskide tekitamises. Nädal tagasi avaldasime me oma sinodi läkituse, milles tunnistasime, et me ei nõustu väljaütlemistega ja ideedega, mis on toodud Vene rahvusliku kogu dokumendis. Me rõhutasime, et meie koguduste liikmed tunnetavad end siin osana kohalikust ühiskonnast ja meile jääb arusaamatuks, miks meid pidevalt üritatakse välja tõugata. Loomulikult me ei saa rääkida iga üksik isiku mõttelaadi tasemel. Seda ei ole võimalik teha üheski suures kogumis. Kuid me saame rääkida kiriku juhtkonna ja paljude preestrite tasemel, kes seda suhtumist ka rahvale edasi kannavad. Aga puutume kokku me otse vastupidisega, eelkõige massiteabe vahendite läbi, aga ka riigivõimude poolt.
astudes konkreetse kiriku vastu, astub riik teatud osa oma elanike ja kodanike vastu, nende usuvabaduse vastu. Ka meie vastu suunatud viha õhutamine, kas ta on millegagi õigustatud. Me ei tunne, et oleksime annud selleks põhjust. Ja siin tekib pigem küsimus, et kas just see ei ole julgeoleku riski suurendamine, kui me praegusel niigi keerulisel ja raskel ajal, kus peaksime iga hinnaga hoidma ühiskonnas ja elanikes ühtsust, kus me seda ühtsust lõhume ja maha tallame. Ja see oleks selline üldine ülevaade. Ja kuna me oleme kirikus, siis tänasel päeval tundus kuidagi väga, väga kohane selline väike tsitaat Johannes evangeeliumist, kui Kristus oli ülempreestrit ees ja pidi aru andma, siis Kristus küsis või ütles, et ma olen õpetanud alati sünagoogis ja pühakojas, kuhu kogunevad kõik juudid ja salaja pole ma rääkinud midagi. Küsin nendelt, kes on kuulnud, mida ma olen neile rääkinud. Vaata, nemad teavad, mida ma olen ütelnud. Aga kui ta seda ütles, andis üks seal kõrval seisnud sulane Jeesusele kõrvakiilu ja ütles talle, kas sa nõnda vastad ülempreestrile. Jeesus vastas talle, kui ma rääkisin pahasti, siis tunnista see pahaks, kui see oli aga õige, miks sa mind siis lööd? Ja sellise evangeeliumi tsitaadiga lõpetaksin lühikese ettekande enda poolt. Valitseja Danieli, ettekande eest. Nüüd saab esitada küsimusi või soovi korral täpsustada informatsiooni. Enne küsimust palun esitage end, mis on teie nimi ja mis väliannete esindate. Tõstate käe ja siis üks, kaks küsimust. Korda mööda, palun. Ja, tere, Tarmo Matsin Põltsimest. Ma tahan küsida ikkagi selle seoset, et siis Moskva patriarhaadiga. Te natuke seletasite seda. Ma ikkagi ei saa aru, miks mitte sellest lahkuda juriidiliselt, miks mitte lõpetada neid seoset, sest need seoset tegelikult on need, mis tekitavad seda nii-öelda vastuolude vahet Eesti Võib teatud määral öelda sellist asja, või noh, me kasutame kusagil teadustes näiteks sellist väljendit nagu kriitiline mass. Me anname aru, et meie kirik on väike kirik. Ta on ajalooliselt, ta on sealt pärit. Ja kõik selline nii-öelda kunstlik lõhkumine, me tunneme, et see meie kirikus tekitab väga suure sisemise vastuolu. Inimesed on seotud kas või ütleme Venemaaga, ka Ukrainaga, kõikide teiste maadega läbi perekondlike sidemete. Ja kõige selle praegu läbi lõikamine sellisel moel me tunneme, et ühele poole me anname järele, aga teisele poole me tekitame suure probleemi. Ja sellest nii-öelda kanoonilistest sidemetest, noh, ma võin siia tuua aga näiteid, et Vene õigeusu kirikul on kanoonilised struktuurid üle terve maailma. On Hiinas kirik, on Jaapanis kirik, mis on autonoomses staatuses, on Lääne-Euroopas erineval staatuses, on nii-öelda endine Vene eksiilkirik, kaht täiesti sellises samaväärses iseseisvuses nagu ka meie kirik. Ja nad kõik püsivad selles ühtsuses, et me ikkagi näeme kiriku eesmärki ühtsuse hoidmises, mitte selles, et me hakkame nii-öelda jagunema. Tere, Marju Riik Õhtulehest. Kas saate anda ainult, milliseid suhtumist olete ise tundnud siseministeeriumis, täpsustada, kas see on poliitilised asemel teatud seltskondades
Kui ma räägin sellest, noh, meil praegu konkreetselt oli üks kohtumine siseministeeriumis ja see oli asekantsleri tasemel Raivo Küüt ja usuasjade osakonnas siis selle juhataja Ilmo Au ja Ringo Ringvee, siis ma ütleksin, et see kohtumine oli väga selline mõistlik, konstruktiivne. Me rääkisime nendest, noh, esitasime neid positsioone, nemad oma poolt ja aru saama ka, mis üldisemalt toimub ja meie omalt poolt. Ja me andsime, noh, sama päeva õhtul jõudsime valmis pressida, meie kodulehele jõudis järgmisel hommikul, andsime ka oma sinodi avalduse, läkituse, kuidas me suhtume näiteks konkreetselt sellesse dokumenti, mis oli seal rahvuslikul kogul vastu võetud. Ja noh, näiteks kas või siin selline näide, et me anname oma sinodi läkituse ja siseministri tasemel juba siseminister ütleb, et aga tema peab seda valeks. Tema loeb, et see on häda vale. Et ühelt poolt on meie sõna ja teiselt poolt siis ministri sõna, kes ütleb, et see on vale, see tegelikult nii see ei ole, nad valetavad, noh, natukene küll pehmemates väljendites, aga sisuliselt. Ja noh, võt selline oleks üks näide. Ja teine näide, et noh, ma praegu täpselt ei mäleta selle pealkirja, artikli pealkirja, aga noh, sisu oli selles, et 32 Eesti kirikut või kogudust on andnud oma heaks kiidu sõjale, noh, pühale sõjale vist oli isegi seal nimetatud. Et võt selline ajakirjanduses ka ilmuv artikkel ja selle pealkiri, kui meie sinodi poolt ennast taandame kõigest sellest ja pressi kaudu tuleb teada, et me anname heakskiidu, milles on see heakskiit olnud, millisel moel ta on väljendutud ja kas siis tõesti kõige 32 koguduse poolt. Ma välistan, et seda ei ole juhtunud mitte üheski koguduses, aga pressi poolt tuleb selline teada. Noh, võt selliseid noh, mõningaid näiteid, et kus mina ütlen, et me tunneme seda. Ja noh, neid praegu, kui me teeme lahti siin selle ülevaate, et mis siis pressis ilmub, siis noh, sellise meelsusega neid artikleid ilmub minu arust ise olnud palju. Et igaüks meist võib neid näha. Jaanka Lõikovits, olen mina Maalehest. Te räägite kanoonilisemusest ja ühtsusest, aga see ühtsus ei ole juba praegu löögi all, kui te peate tegelikult tegema avaldusi, et ei ole nõus näiteks kasvõi selle rahvusliku kogu avaldusega. Et seal on tegelikult juba ju selline noh, konflikt selle sama kirikliku ühistegevusega. Jällegi tuleb siin, noh, paljud asjad on, mida tuleb võib-olla mitmel korral üle rõhutada. Rahvuslik kogu seal kuigi on osalemas ja eesotsas isegi patriarh, aga see on siiski ühiskondlik poliitiline organisatsioon. Ja see ei ole kiriklik organisatsioon. Ja selles mõttes selle kogu poolt vastuvõetud otsus, seda me ei vaata kui kiriku otsust. Et see on siiski väga põhimõtteline erinevus. Ja noh, ma ei oska siin mingit sellised analoogiaid tuua siin. Meil Eestis võib-olla on siiski vaimulikud, erinevate konfessioonide vaimulikud, noh, võib-olla vähem osalevad kusagil sellistes ühiskondlik-poliitilistes liikumistes, noh, ma lihtsalt ei oska niit selliseid analoogiaid tuua, aga me ikkagi näeme kirikliku dokumentina just näiteks see sotsiaalsete kontseptsioonide alusdokument, mis oli 2000. Aasta kirikukogul ja seal on puudutatud väga erinevaid kiriku ja ühiskonna ja riigi nii-öelda kokkupuute punkte, et on seal bioeetika seisukohad ja ka suhtumine sõjasse ja suhtumine poliitikasse, ekoloogiasse, noh, kõikidest sellistest teemadest on seal juttu. See on kiriklik dokument. Ja noh, ma ütlen, et ikkagi loomulikult inimesed omavad väga suurt mõju mingitel hetkedel, aga noh, kokkuvõttes ikkagi, et kui tõesti igasuguse sellise inimliku võib-olla vääriti mõistmise või eksitusegi peale me hakkaksime nii-öelda neid struktuure lõhkuma, siis oleks väga raske mingi stabiilsuses püsida, aga me ikkagi tahame püsida stabiilsuses. Ja meie jaoks praegu see ei ole sellise kriitilise tähtsusega küsimus. Siin edasi ühe natuke väljakutsuvama küsimus. Olete valmis
õnnistama samamoodi sõtta, mida või ringi, nagu tehakse Venemaal? Noh, kui on selline väga spetsiifiline küsimus, siis ma võin siin öelda, et meile kunagi tuli selline dokument ka patriarhaadist, kus oli just küsimus suhtumisest võt sellistesse. Meil ei ole isenesest päris täpselt, ei ole mitte relvade õnnistamine, vaid on, ütleme, sõjaväe, noh, inimeste õnnistamine, kui nad noh, lähevad sõtta ja sellest selline on see nagu üldine lähenemine. Ja siis, kui meile tuli see dokument, et me ütleksime oma arvamuse, siis meie kirik Tallinna piiskopkonnast konkreetselt läks see arvamus, me ütlesime, et me näeme võimalust kiriklikult õnnistada ainult sümboolse tähendusega relvi. Noh, nii on näiteks nagu vanasti oli ofitseri mõõk või mingi selline, mis omabki eelkõige sümboolset tähendust. Ja teisest küljest, et kui me räägime no, mingist õnnistamisest, et kui on sõja tegevus, et siis jah, me palvetame nende sõdurite eest, et issand nende elu hoiaks. Ja noh, kui tuua siin veel näiteks kohalike näiteid, siis me oleme saanud ka kaitseministeeriumis seal noh, mingid aastat tagasi, ma ei oska öelda, et kas oli nüüd aastat paar tagasi, oli ka näiteks veteranide päeva puhul ja palve, et ka Eestist sõda, noh, ütleme, konfliktiga olete olnud inimeste ja sõdurite eest, et palvetage vastavalt oma kiriku võimalustele ja noh, nii-öelda nagu tavadele, nii et noh, selliseid palve üleskutseid on ka siit poolt olnud ja meie kirikuna peamegi palvetama ja näeme selles oma rolli, aga just eelkõige palvetada inimeste eest, aga et mingit sellist õnnistust või relvade õnnistamist, et sellist loomulikult me selles ka oma dokumentis ütlesime, et me ei näe selleks mingit võimalust. Sa oled kindlasti ise täpselt, palju teil on kogunduses liikmed ja kuidas kogunduse liikmed käivad kirikud, mis mõtled, kas küsitakse, kas ja miks ei ole rohkem vähemad teised Noh, ma alustan lõpust, et majanduslikki sidemeid kui niisugusi ei ole. Et me ei maksa Moskvale mingit makse ja me ei saa ka Moskvalt mingit subsiidiumeid. Et me elame ot selles, nagu Toomases oli öeldud, 1993. aastal rõhutatud, et iseseisvalt majanduslikult me peame hakkama saama. Mida me räägime või millised teemad, kui on sellega sõjaga seoses? Me rõhutamegi, et kiriku jutlus peab olema üle sellisest nii-öelda poliitilisest võitlusest. Me ei saa hakata kirikus tegelema poliitikaga, ei ühe, ei teise, ei kolmanda poolega üks kõikele poliitikaga. Noh, näiteks kas või selline näide, et meie kirikutes on väga palju Ukrainast pärit põgenike. Ja Ukrainast need inimesed, kes siin on, kes on sealt sõja ja alust ära põgenenud, võiks teatud määral öelda, et noh, nemad oleksid lakmuspaberiks. Et kui me hakkaksime siin kiitma heaks sellist nii-öelda narratiivi, mis on praegu Vene võimu tasandil esindatud, siis see oleks nende jaoks täiesti võimatu kuulda. Me ei hakka ka teist tasandit nii-öelda oma jutluses esile tooma. Ja nii nagu kirik on kutsutud ikkagi jutlustama seda, millest on kiriku jutlus 2000 aastat. Sellest, et me otsime siiski pääsemist ja kusagil ma tõin selle näite, et ka halvas sõjas võib konkreetne inimene hästi käituda või siis nii-öelda heas sõjas võib konkreetne inimene käituda halvasti. Et see on alati siiski ka väga tähtis meeles pidada ja meie jutlus peabki olema üle sellistest poliitilistest teemadest, see kristluse jutlus peab olema see, mis meid ühendab. Aga kui me laskume sellisele poliitilisele tasemele, siis me leiame väga palju, mis meid hakkab lõhestama ja lahku viima. On veel küsimus? Jaa, üks küsimus oli, et palju kirikus on liikmeid? Palju kirikus on liikmeid? Noh, see on ikkagi võib-olla väga paljudes kogudustes me sellist üldist arvestust peame nii-öelda pühapäevaste teenistuste järgi. Ja noh, nüüd siin oli meil möödunud pühapäev,
No jällegi, et ma saan seda öelda oma Tartu koguduse kohta, kus mina teenin, et meil oli kaks suurt püha langes kokku, Jumalaema rõõmukulutuspüha, ja kuna meil on praegu suure paastuaeg, siis on ristikumardumispühapäev, kolmas pühapäev, ja sellisel suurel pühal oli meie kirikus 180 inimest. Aga kui palju seal siis seda nii-öelda pereliikmeid, kes antud hetkel ei tulnud või kes täna ei saanud tulla, et ikkagi sellest suurusjärgust, millest räägitakse sellise üldise statistika põhjal, on ikkagi mingi 150 000 sellesse suurusjärku kuhugi võiks selle meie kiriku liikmete arv jääda. Natuke kordan küsimust, aga te ütlesite seda, et teile muudus näiteks Ukraina sõjapõhjus, et sellest selle pinnalt, mis küsida, palju koguduses sees tunnete survet lahutada ennast Moskvast? Ei, ma ei tunne sellist survet. Enam küsimusi pole. Aga kui küsimusi ei ole, siis aitäh kõigile, et te leidsite täna selle aja ja tulite ja loodame siiski, et see meie soov elada rahus ja vastastikuses mõistmises, et see meie soov leiaks ka nii-öelda ajakirjanduse poolt sellist positiivset vastukaja. Aitäh kõigile. Kolmeks, mitte sõna aile teile.